Richard Kirk, y bachwr, un arall sydd wedi ennyn seil y newydd, Canterbury. Wedi chwarae yn y 12 disgler i'r daleth honno. A dyna ni. Rhywleth Pontypridd hyd yn hyn nawr, allan welwa o hynny. Allan o gyrraedd, ma' nhw yno. Mae'n gais i Pontypridd. Mefin Davies y bachwr. Arbennig. Fe wedodd y dyfarnwr, fe wedodd y llimanwr Ian Ramage, ie, fe wrandawodd Rob Dixon y dyfarnwr, ac maen nhw wedi cael eu trydydd cais, symudiad perffaith o'r lein. Wel, dyna sut i daro nôl ar ôl y cais ynddo fe. A Mefin Davies sy'n cael tymor i'w gofio. Dyma chi roi'r lein syml iawn, roi'r i flaen y lein, mwn newid y pwynt le maen nhw'n gyrru. Mae'r trefn, mae'r pwer, mae'r nerf, y penderfynol, Mefin Davies sydd yna. Dyna chi Brent Cofain sy'n mynd y lan, mae'n symud y bel i Sedoli'n gyflym. Mefin sy'n mewn ar y bel yn gyflym iawn, wel, oedd neb o'i flaen e. A dim am hyeth, mae'n ddadle weithiau am y ceisiau yna, ond oedd Ian Ramage reit yno, ac yn amlwg, drwy lygad y camera, dim dadl o gwbl. Mae'r gicwi anodd i Davey hyd yn hyn, mae wedi bwrw'n dda, ac mae yno. Wel, o'n i'n sôn ymlaen llaw, o'n i'n ei weld yn ymarfer, oedd e'n cael pob math o drafferthion. Ond, be sy'n digwydd pan mae'r llen yn codi ar y llwyfan mawr, dyna sy'n cyfri. Justin Bishop yn illodd y bel yna i'r gwyddelod, ar ysgellwr chwith yn dilyn yng nghanol y cae, ac yn ei dwyni oddi ar Sonny Parker. Dyma Fenter yn y canol. All the way tackler! Good, well done! Strydwick. A nawr dyma Sheesby. Y ddau dîm yn edrych yn beryglus yn ei tro pan fydd y bel ganddyn nhw. Mae yna dipyn o dacl gan Mefin Davies a'r Justin Bishop. A nawr Kirk y bachwr yn ceisio ennill tir i'r gwyddelod. Nôl y tu fewn. Yr eilydd dyleni. Maen nhw'n mynd yn nes ac yn nes, maen nhw'n edrych yn fygythiol, mae'r taclo yn nerthol. Ond mae'r meddiant yn dal yno, Martens yn chwilio am y bwlch. Hatley yn cyrraedd. Llinell Pontypridd yn ceisio aros. Ond mae'r gwyddelod yn dod yn nes, dyma Horac y cefnwr. Mae e wedi cael ei ddal gan Kelly. Ond maen nhw'n llwyddo i gadw'r meddiant yn effeithiol dros ben ac yn naddu ffyrdd yn nes ac yn nes. Hatley yn mynd amdani. Cam sefyll gan Pontypridd, chwarae mantes mae'r dyfarnwr. Y bel wedi cael ei chosi a maen nhw'n mynd nôl am y gecos. Wel, oedd hi yna amddiffyn styfnig trwy'r symudiad, ond clod i gwyddelod Llundain. Maen nhw yn cadw'r bel a maen nhw'n cadw ailgylchu'r meddiant yn gyflym iawn. Mynd trwy'r blaenwyr maen nhw ran amla. Penderfyniad diddorol gyda Fenter. Mae Strydwick y captain i wneud. Scrum. A maen nhw wedi galw am y scrum osod unwaith. Maen nhw wedi galw am y scrum, felly nag os rhaid cael e. Wel, o'n i'n meddwl. Ond na, lledi'r bel. Halfi, sgorwr yr unig gais sydd yn hyn i'r gwyddelod. Martens mas. Symudiad wedi baratoi hwn yn amlwg. A nawr dyma nhw'n ceisio gyrru drwy'r engoedd Pontypridd. Pontypridd yn galw am fwy o fechgyn draw yr ochr bellau i'r sgarmes yna. Does dim digon o amddiffynwyr medden nhw. Maen nhw reit ar y llinell. Y gwyddelod â hi, dos bosib. A all Pontypridd i dal nhw mas. Byddai'n rhyfeddol os gallan nhw lwyddo. Odyn nhw wedi cyrraedd. Dyw Rob Dixon ddim yn siŵr. Nawr mae wedi codi fraich, mae wedi dynodi'r cais,